malam ini. Malam Senin ya tanggal 10 November 2024 saya kedatangan Mas Herman ya. Iya. Ini temannya Mas Dirto. Jadi sebulan yang lalu lah ya. Iya. Beliau itu ke rumah, pas di kampung tuh beli Ungkarya ini. Mas Herman dulu keluhannya apa ketika ini? Kok Dulu Ungkarya ini? karena paru-paru juga. Paru, asam lambung, batuk, ya, saraf diabetes. Saraf cepet juga ya. Terus minum ini kan udah habis sebotol nih. Iya. Apa perubahannya gitu? Ada perubahan nggak gitu loh? Perubahan sekarang agak kurang, batuknya agak kurang batuk. Batuknya agak kurang. Terus sesaknya masih tapi berkurang nggak dari yang sebelumnya gitu? Ya, agak lumayan lah. Lumayan. Kalau paru-parunya kan itu nanti terlihat nanti ya, karena kan dikasih obat dokter 6 bulan ya. Tetap minum kan? Sekarang obat itu dokter nggak minum lagi. Oh, udah selesai dulu ya? Udah selesai. Yang paru-paru udah selesai ya. Ini untuk ini ya, untuk batuknya yang nggak sembuh-sembuh. Asam lambung. Jadi sesak itu sebenarnya efek dari asam lambung. Nah, dari asam lambung sebenarnya. Terus dengan saraf kejepit. Jadi memang produk ini itu satu berjuta manfaatnya. Jadi manfaatnya itu sangat banyak karena mengandung antioksidan tinggi. Jadi ini berarti testimoni Mas Herman ya. Nah, terima kasih waktunya.